Helo, enw fi di Lollipop a enw fi di Sizzles. Ydyn ni am chwarae gem o'r enw Minecraft. Os wyt ti eisiau, ydych chi'n gallu siarad dan i fi ddeud. Ac weithiau rwyt ti'n gallu plannu coeden a bethau. Os wyt ti eisiau mynd ymlaen, mae yna bwtwm ar y ochr ddech chi'n gallu pwyso. Ac mae'n mynd ymlaen. Ac os ydych chi eisiau neud o, mae yna bwtwm yn y canol ddech chi'n gallu pwyso os ydych chi eisiau neidio fyny. Wyt ti'n gallu adeiladu tŷ a bethau. Ac os wyt ti eisiau cael bethau i adeiladu bethau, bethau gwahanol, rwyt ti'n gallu pwyso fanna, a bethau fanna ti'n gallu gwneud, mae yna planhigion a bethau fanna. Ac fanna, mae yna fatha briciau a bethau. Mae Minecraft sy'n gallu nofio yn môr, a pryd mae'n mynd yn nos, fel mae'n rwan, weithiau mae yna pry cop yn dod allan, a weithiau maen nhw'n gallu lladd chi. Dych chi'n gallu mynd o dan y ddaear ac dych chi'n gallu cael os mae'n mynd yn hyd o well, dych chi'n gallu cael y torch on a jyst dych chi'n gallu dych chi'n gallu cael y stol i fynd i fyny.
os ti'n mynd yn rhyd i fyny mewn i'r ddeall, weithiau ti'n gallu ffindio cerig efo deimond yn efo, a weithiau mae yna laf os ti'n mynd rhyd i fyny lawr. Fel yna. Ac os weithiau mae yna bethau'n dod i fyny ar ochr, efo adenydd a sy'n gallu mynd i fyny neu lawr. Fel yna. Iawn, diolch am gwrando.